Tsoom niam txiv uas kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no yog xov xwm hais txog lawv sib tawm tsam nyob rau tom Oakland thiab San Francisco. Tau li 3 xuab moos los no xwb na ces muaj txog txhiab txhiab tus tib neeg tawm tuaj mus rau tom nroog San Francisco nyob rau lub xeev California, thiab txhiab txhiab tus tib neeg tawm tuaj mus rau ntawm Oakland nyob rau lub xeev California tib yam. Kuv ntseeg hais tias thoob plaws Amelikas teb no na. Ces kuv maj mam li update ib lub xeev zuj zus rau nej mloog li kuv ua tau. Thawj thawj qhov no ces kuv tham txog rau cov nyob rau California tom San Francisco tod na. Raws li lub ntsiab lus lawv tham mas vim yog Donald Trump no tau ban txoj kev travel na rau xya lub teb chaws Muslim na. Ces yog li ntawd qhov no yog cov ua rau laj mej pej xeem tsis txaus siab thiab. Tiam sis hnub no Trump ho tawm los mus sau lus npam muaj plhus ntxiag thiab lauj, Trump tsis yog dog dig thiab. Trump ho tawm los mus hais tias vim yog muaj ib yog judge uas tau leave na, ib yam tias muab tsab cai uas ban tib neeg ntawd tshem tawm lawm, ces thiaj li ua rau muaj neeg nyiag tuaj coob rau lub teb chaws no. Es tim qhov ntawd no na puas yog? Li no thiab no, mas txawm li cas los xij peem, tab sis muaj ntau lub koom haum thiab ntau tus tib neeg lawv kuj tsis txaus siab, lawv tuaj pab thuab, lawv kuj yuav nrhiav txoj kev pab rau xya lub teb chaws no kom cov tib neeg tau rov qab thooj thiaj mus los es kom tsis txhob ban na mas na. Nyob tom San Francisco na, lub title ces yog mus li ntawd. Nyob rau lwm thaj chaw no ces ib pliag no kuv mam li muab xyuas seb ua li lawv ho muab lub hom phiaj tso li cas na. Es no ces yog hais lus Thaib thiab lus Nplog ces yog kam pab thuab qhab loj kawg nkaus, ntshe yuav txog 500 phav mus rau 1 lab tus nyob Amelikas teb no sawv pab thuab rau hnub no na. Es muab tham rau nej sawv daws paub li ntawd.